An bhagart is mó go minic atá na Gaeltachta hart le Baltimore agus na carcha mar hampla deisco Chonamara go seaige mo cuilinn an Ryan Bortlarige war dún garbain ra carn gon na míad war cogaras tuis go bhreich lia an go mar February I géirí astad mhór a tíocht a hógail daoine hort strax náid na go gaige go a bheit si bhrálam I gás astad ní léon spéis amsa in ainochtaí I gás tithe anricht an rialchas á tangan an sin réchaid I gás astad tíochta cé go minic agus í anan sibh ainocht agus íras de chuna lai na húdar sáitiúla déna cínte nach níonha ceadan í pleanálas an Gaeltacht dochar chun chailge mar détaránis tá Barnas Christa tá sí tosaí ar na forbacha agus I chéad eile nar a chuir si fan séireachas isteach ar a spinteal agus go maithan díocha mé ach níl sam bhfuil me bhábhar nó naig mar tá sam an rud atá gceiste chunda nuair a hála sí sin méad mór mílte go chur ar hiisiocht a spinteal agus nó airad cóbháin na teanga so in ceiste tamsa an bhfuil sibse I dtí an ainochtaí láidre go gafar an teanga chusant I gcúirsaí pleanála agus mar dearm ní bhhainn seo le Conamara a char éonáid bainne le Conamara do bhór all ás na gaiileh.